Nap mai, hatüowa Akashvani Kohima, hipak ngoi phei jam she tentapu ngaolan pung jai phanang. Wangne kengyulan jaiye tamnang. Üne police pa Nagaland Legislative Assembly jing police pa session-a paper yejonpa wangkelak. Pen me police pa Nagaland Legislative Assembly jing Deputy Speaker ne S Toiho Yeptho likelak. Ne Prime Minister Narendra Modi-a voters ülalan te yoi jing vote halak shupu ma apu Lok Sabha election me jolak i tamnang. Ngaolan khoiye pha tamnang. Pen police pa Nagaland Legislative Assembly, NLA jing police pa session tenyih wangkelak. Session jing proceedings-a paper yejonpa ngohkelak. NLA Secretary te i tampu-a legislative proceedings üpong telüm japan-a paper yejonpa lingkelak. NLA Secretary te list of business, annual administrative reports, questions hei replies jing hard copies she phakelak. Hüyangpoi hatüo papers lan-a NIVA website hei NIVA phone app me download ne meng okkelak i tamnang. Session jing üwangpa nyih me Governor La Ganesan-e House te ngaoyange, üne Deputy Speaker ülapa jingpu yahkelak. Chief Minister Neiphiu Rio, Finance Minister ne-o ngohpu-a, wangha 2025 jing budget ngainyih pha tamkelak. Session nga ngohpu hipak me House-e urgent public wongpong, question hour, annual administrative report phapu, Assembly Committee reports phapu, introduction, sokali bills lante mongpu hei pass ne mengpu, üne resolutions, C&AG report phapu lan ülaolan mong me sheyange ngohkelak. Session-a sittings peli ngohlak, üne hatlüm nyih toloimei ngohlak, hüyange Death Valley ja me shokelak. Pen me police pa Nagaland Legislative Assembly jing Deputy Speaker ne menglak jingne S Toiho Yeptho üjopu ngohnang. Hatüo post-a ülao MLA lan nomination file ne mengpu yinnangpu phei pajeya hatüo shotjing te janhaowe petpu yinnangpe lipu ngohnang. Yeptho-a 33 Zunheboto constituency mepu NCP legislator ja ngohnang. Social media post me Working President National Congress Party Praful Patel-a, pen me police pa Nagaland Legislative Assembly jing Deputy Speaker ne janhaowe petpu yinnangpe lipu S Toiho Yeptho te mongmeipu i tam. Paje ipu-a, Yeptho-a 33 Zunheboto constituency hei Nagaland kahtalan lanshepu shaoshanlak jingne phanphapu hei jingpu yahpu-a ütingpa me lingkelak. Patel-a Yeptho te i jing tenure yong mei jonyange yelakpe i jing constituency hei state shemei she ngailak jingne shangyakke toilinglak i tam. Prime Minister Narendra Modi-a voters üla üwangne mengpulante yoi jing vote halak shupu ma apu Lok Sabha election me jolak i tamnang. Menyih Akashvani me i jing Mann Ki Baat taitam 110 episode me jatli te ngaoyange Modi i tampu-a, electoral process me tangshimlan ünyei meitam yahpu-a kahmük jingne taowa results ünyei kao ne mengkelak. Election Commission-e Mera Pehla Vote Desh Ke Liye campaign ja wangpu te i mongmeipu i tam. Hatüo kaiye voters ne üwangne meng wangpulante yoi jing vote phalak jingne yoppe tonge tampu ngohnang. Modi ipu-a, India teman tangshimlan lanyikpu hei wong ngohpu te mongmeinang. Paje i tampu-a iman-e nyupu wangpeng 18 ngoipu me 18 shepa Lok Sabha jing member lilak jingne chance taowe ngohnang. Paje ipu-a, hatüo leppu-a 18 shepa Lok Sabha-a ünyo tangshim aspiration lan jing sample ja ne-o ngohkelak. Paje pao i tampu-a tangshimlan-a political activities meitam shaha me yengohlak wongpong hüpoi hatüo hipak me tei ngaopu hei ngaotok teilak-o shinge ngohlak wongpong i tam. Prime Minister ünyo sports kahtoknyu, film industry, literature hei social media sheyange kahmük influencers lante hatüo campaign me meitam yahyange voter üwangne mengpulante henge tamlak i tam. Modi ipu-a, kahmük me Lok Sabha election ngohlak-a lanshe teme shopu ngohnang. Code of Conduct-a Death Valley me ngohlak ne shuno ok she paje i tam. Paje i tampu-a political ülam hei Lok Sabha election teipu me ngoikelak lekeng lüm me Mann Ki Baat taitam yengohkelak. Modi i tampu-a üne kahtalan phei i ngaopu-a Mann Ki Baat 111 episode me ngaokelak. Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe pha tamnang, ünyo numan-e hatüo ngaolan-a News on Air app YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Education Ministry-a state hei Union Territories lan shepu te wangha 2024 hei 25 session me peiya Grade 1 te admission-a nyupu wangpeng 6 ngoipulan yahlak jingne nyanpu pha tam. Hatüowa National Education Policy wangha 20 hei Right of Children to Free and Compulsory Education Act wangha 2000 jing ngaokham me ngohpu kih-e iye tamnang. Hatüo le 15 me pha tampu city me Department of School Education and Literacy ipu-a wangha 2024 hei 25 session-a mamshe wangkelak. Üne state hei Union Territories lante Grade 1 admission te wangpeng 6 ngoipulan yahlak i tamnang. Election Commission of India wangha 2024 Lok Sabha election ngohlak nyih hipak üting yejepu WhatsApp message me circulate ne mengpu te lanne tamnang. Üting yejepu ngaolai sha nyikyange Election Commission-e ipu-a sha-a te ngoipu mong me hanghi date nyih hei hipak ne jiyapoi manjai tampe ngohnang. Üne yelakpe iye tam, election ngohlak date-a press conference ja ngohyange jaiye tamkelak. College of Veterinary Sciences and Animal Husbandry, CAUI, Jalukie-a Free Livestock Infertility Awareness cum Treatment Camp ja hatwok nyih Pangwal A Village me ngohyangki. NEH component phang me ICAR, National Research Centre on Equines, Hisar, Haryana fund ne mengyange hatüopa taitam me Assistant Professor, Department of Veterinary Gynecology and Obstetrics, Dr. Tukiswar Chutia hei Provision Dr. I Sakuntala, Veterinary College Jalukie, Dean jing team leadership phang me expert faculties hei students lan-e yahyangki. Camp hipak me yinmoknyuha üli yenangpu hei tak kihpu ma-apu ngaopamlan resource person lan-e iya tam. Üne yinmoknyuha lante free checkup, treatment hei vaccination pha tam. Tapa taitam te pongshai kahampalan tija phei me peli üne officials lan 14 omyangki. Ngaolan shoshe me kümne kenyu ja me pha yenang. 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly jing peli shepa session na paper yejonpe wangkelak. 14 shepa Nagaland Legislative Assembly jing Deputy Speaker ne S Tohoi Yeptho likelak. Üne Prime Minister Narendra Modi-e voters ülalante yoi jing vote halak shupu ma-apu Lok Sabha election me jolak iya tamnang. Tenapu ngaolan hame shonnang sa Samuel-e lokpe hem ja.